Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap ki mi akardom nang pachir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel aberta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Tong sikot pen Bokajan Women Justice Forum atum pen kedam tang ni pai troker ni PGR Vijar along le phutak dipu sarada patua klamalong Karbi Anglong angkang piarat thurpak chingrum si katesong sai kideng ponahut rai komasai khetum katum pradun dut pen arenga hu khapa so phutak pini Bokajan Women Justice Forum atum pen ni pai nar kep arning kang sam por pai pli apor malom pherang ke amai kangni Nilip Chokiola pen R1 Tiron report Karbi Anglong News Channel. Tumke dam un hut ke nili tumke cheng pen ada pen ha anarlo an sita nili tum thanga ki sungave la pen towar suding sita nili tum thang ta goben abostu matai ne dukandaro bozar ka dok ka velong sita nili tum ke thang ta pasung pon pe ki dam un ho sita me haladak mithang hem tun mithang Karbi Anglong District Council puke lake ka dok ka ve juka karbita ili tum karbi an ke chichini lo mithang hem tun lo haladak ki pale damji hoda bang nili tum phan pia the ku pia ja pensin nili tum phanang padam long le det ma la bang nili tum ning duk pik lo la se hala bang so ke damji un hut nili tum phanang padam long le nili tum phanang pateng kheng pen ajok nili tum nim sopi mar matang te karbi nim sopi mar tum ke penang ana reng solo iketum ta chikle mar tum tak penang ana reng solo to hereng ki song bong setame do ta hai po kopinia ke chok che do le pudang te wai phe setame hala soarlo a police tum do kok soarlo tum phan ke rai dunjia tum do kok setame soarlo phan ke kai bong anta pipe lang tum ke ariang seng se nang chi yukun virvarsi bang ke la punang ju yun chot setame so pin so police tu soarlo phan ke theng jamborong hearing sek dak aperi la puing sekon dak la bang nili tum ning duk piklo pipot ma le pudang te nili tum bang ke isi ke ning je thelo je ke dam tang non het jong nili tum phan DC sitame so Karbi Anglong DC sitame sorlo se nili tum phan ni pilo la bang nili tum ko an ni ningarong ko an ni tum kache hok mithang sorlo phan ni raidun po pupen nili tum ko an ni alang phan man peng pen nili tum che hok piklo sitame pipo si pini nili tum la so akisung phonang kok mangke la ke nili tum chining tung duk alang litum sorlo phan ke DC pulote isi jakong gi the banglo inut jakong gi the bang po sorlo tum phan li tum phanang parai dun un sitame so pin so police tum bang si sorlo phan ke theng alang tim hala SP bang anta ko ane blank fire ke up la ke SP masi thur plut pen sin tum thek long lor lo me ka hiniang den lo thek long lo blank fire ke pa up pini alang le tumbang si ni tum phanang ka tengkheng pini chainang jon tu jon varasong si ni tum phanang ki vi labang ini litum ning duk pik mithanga rong mithanga rit mithanga hem long si mithanga tum a vi ki bunang emek ke donang ereng ke sonang la ni litum ning duk pik la posi prabjin pen la non ki do bom ISP matang te la non government ki cari bom la so ki do police ki tot prong an ke prabjin pen la bang so adim la pen ni tum Karbi Anglong pen warvek nangji adim terek vek nangji pusi ni tum Karbi Anglong Women Justice Forum Bokajan District Committee pen ke ni tum ke chuning ripar piglo la pen ni tum ke so dak pen la bang so phuthak ke ni tum othip la si non ke dam tang nili tum kisung nang ko anlo ne bang ke la ke nili tum akai long ke teng nion elo athe so pin so tum phan ke so pin so tum ke sorlo phan ke theng sorlo police do kok ta nili tum phan so pin so tum sina pa theng la ko nat aron ma la ko pian alja kong ma nili tum hala dak ke dam ke nili tum ke ko pilo kuno pak chinjor thang ta ve nili tum ke long ke do ke la memorandum ma loi pak vet nili tum mithanga hem matang te Karbi hem tun lo la dak ke Karbi tum kicho ke dam nangji kacho hang pendang lok pir the sitame isi ningi the hem tun long ke dam ke palle ji hot phan ke nili tum phan la memorandum me loi pak vet anda nili tum phan nang palle long le se a get pen nang ke theng phelo la bang nili tum ning duk pik Tarabasa Jingrong P Higher Secondary School along Mukhya Mantri Nizud Moina Scheme Form Kiron Kapang Chingpong. Kedam tang ni phai krehini vo sega chiklo Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Kapang Dakpon Assam along ri arlo kedo an ingdeng kresi kacharli arlo somara tumaphan kedam kewang lapen kacharli ahormu kachinam chia phan pura bangso Mukhya Mantri Nizud Moina Scheme pang Dakpon lo
Lason si Karbi Anglong Autonomous Council angkang mate Karbi Anglong angkang pisitami Penang an Higher Secondary School along Lapen ingdeng kresi kacharli arlo somara tumapan sitami bangso awar saikimi pale ponlo. Son si pini Phuluni constituency ke parlo Tarabasa Jengrongpi Higher Secondary School along sitami bang trok keprapo lo kacharli arlo somar atumapan bangso awar saikimi Karbi Anglong Autonomous Council town an country planning EM Kambura killing aridengpen bangso mukhya mantri nizot moina scheme alu mate afom kiron pangcheng pontanglo. Lason si kaprek ahawar along SFI dami bangso warsai kimi pipon bomlo puta EM Kambura killing pen than pachinipo. Lapen bangso amayelong Karbi Anglong Autonomous Council EM Kambura killing lo kacharli osomar atumapan Penang an non eprang anso se kacharli anan kapaprang dun chiapan jumesen alam than pen student atumapan aning pathetikan. Lapen Jengrongpi Higher Secondary School Headmaster Pen Sitami Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Apan bangso scheme kedeng pon thekapot ningak longpen kachuro pajirpon. Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbi Anglong News Channel. Higher Secondary alone, the Chief Minister Music Moina scheme as a check with online. One is also semakin surisi tangka long ready, masih lasa tangka kepalong ready kan from Sinon Kerala, masih lahan sosial semakin kepalangnya kan, lakukan bangke isi bangan lalu, lahan sosial semakin pakai kan, lakukan ke thomang deh banyak lalu, api aku ada bagian lalu, ape government duty government, pensi mana bangke lakukan from Kerala kok, aci tuan orang kat long ready, lakukan pasar long lo, orang Kerala pun kedam lalu, hai hingga kok. Kasih from Kerala. Kau anak kelas 10 loh, so from. Lagi higher secondary pen. Higher secondary first year pen. Anak kelasnya sekarang. Jadi tundak Phuluni constituency longko anak school fancy people. Phuluni along tu sekolah tapi konto. Higher secondary an. Higher secondary an. Nama kata Carbon percentage All student. all girls. HS first year only girls. Also doan ke longat. Misal wujud mana? Mana sekolah kasih long dia. Non dapat si pangceng pun lah. Masih pantai. From kilap from pakai kan. Kalau So, খুব ভাল লাগিছে যেহেতুকে আমাৰ স্কুলত বহুতো দুখীয়া পৰিয়ালৰ পৰা মানে অহা ল'ৰা ছোৱালী পঢ়ি আছে তেওঁলোকে বহুত কষ্ট কৰি বহুত দূৰ দূৰৰ পৰা আহি মানে আমাৰ স্কুলত উপস্থিত হৈ শিক্ষাদান কৰি আছে সেইটো শিক্ষাদান তেওঁলোকৰ যিটো আজি এইটো যিটো ফাইনেন্সিয়েল এচিষ্টেণ্ট যিটো পাব তাৰ বাবে তেওঁলোকৰ কাৰণে বহুত সুবিধা পাব তাৰ কাৰণে মই আমাৰ এই গভৰ্ণমেণ্ট তথা আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী আন্তৰিক ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ চলো। Hemprek aparman Delhi arong sopielong kantas di komatum tharna kapedodam. Pini ni painar ke pai chiklo ningkan surihinira inkoira player ni Karbi Anglong Arad akar I Hemprek mate Articles 244A prabjin pen pa implement Japan Karbi Anglong and Dimhasaw Autonomous State Demand Committee atumpen paterbi ponsi New Delhi rong sopi jantar mantar along katisong dam abirta nang pali. Bang soahut kantas si komamay pu aji timong lapen kongchun bang sing timong atum katisong Japon linsi Karbi Riso Adorbar Karbi Student Association, Dimasa Student Union, Karbi So Arlo Asong, United Khasi People Organization, All Tiwa Student Union, Lapen Kuki Student Organization, Karbi Unemployed Youth Association, Garo Student Union, Lapen Anparta Kaprek Asong Atum Cherabdunsi Katisong Padudamlo. Indian Constitution along ketok ang Karbi Anglong Aradapan kapanongpi hemprekang ti mate Articles 244A non Central Government atum Parliament Budget Session kapedo ponchi along cheparai ponvek nang jipu atepi en ponsi bangso katesong asay deng ponlo. Bangso katesong ahut kantas dikom amaypu ajitimong kaning jepon ke netum Assam pen kachekak jiapan kali Assam Arlosi dobomji lapen dobompo bonta Karbi Anglong District Arloke inglong akai saide bangso ajok Assam Government atum kilang nang kapangkre asonsi chetheglong.
Council atangka penchot ki chipador uni lasi netumaphan Assam State Arlo State within State nang pivek nang popusi BJP kachari NDA government atumaphan sodak pen pachini po. तो यह है कि हम लोग का ये बहुत दिन से मांग है, बहुत साल से मांग है। 1986 और उसके आगे 1960 से हम लोग मांग कर रहे हैं। वो मांग तो भारत संविधान का 244 क से है, 244 ए से हम लोग मांग कर रहे हैं कि असम में 2 पहाड़िया जिला है, कार्बी आंगलोंग और दिमा हसाओ। ये दोनों पहाड़िया जिला मिला के एक साइटोक शासित राज्य, एक ऑटोनोमस स्टेट बनाना चाहिए। ये ऑटोनोमस स्टेट तो ऐसा है कि ये ऑटोनोमस स्टेट तो असम के अंदर ही रहेगा, असम से अलग नहीं, ये सेपरेट स्टेट नहीं, ये तो सिर्फ डेवलपमेंट के लिए है। हम लोग का पहाड़िया जिला अभी तो बहुत बैकवर्ड है, अभी तो कुछ डेवलप नहीं हुआ। यहाँ ज़्यादा ट्राइबल लोग हैं, वो हमेशा हम लोग को नेगलेक्ट करता है, असम गवर्नमेंट नेगलेक्ट करता है हम लोग को, इसलिए उसको डेवलप के लिए हम लोग मांग कर रहे हैं। हम लोग जब डेवलप होगा असम भी डेवलप होगा। हम लोग का डेवलपमेंट असम का डेवलपमेंट है। हम लोग का जो काउंसिल है ये तो पैसा नहीं है इतना, तो हम लोग का कैसा डेवलप होगा? अभी सेंट्रल गवर्नमेंट भी नहीं देगा, असम गवर्नमेंट भी नहीं देगा, तब तो हम लोग ट्राइबल ही रहेगा। हम लोग भी थोड़ा डेवलपमेंट तो चाहिए ना। जहाँ नागालैंड भी पहले तो डिस्ट्रिक्ट था, अभी स्टेट हो गया, वो लोग बहुत डेवलप हो गया। मणिपुर भी स्टेट हो गया, वो लोग को बहुत डेवलप हो गया। अरुणाचल स्टेट हो गया, डेवलप हो गया। अभी इधर मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, मेघालय सब कुछ डेवलप हो गया, लेकिन हम लोग तो अभी तक डेवलप नहीं हुआ। ये तो इंडिया गवर्नमेंट का बहुत नेगलेक्ट है। ट्राइबल लोगों को डेवलपमेंट के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने कभी भी नहीं सोचता है, इसलिए ये तो बहुत अफसोस का बात है। इसलिए हम लोग मांग कर रहेगा, जब तक हम जिंदा रहेगा तब तक मांग तो रहेगा, मांग कंटिन्यू रहेगा। और हम लोग के सब पीपल जितना आदमी है, कार्बी आंगलोंग, दिमा हसाओ सब भी ऑटोनोमस स्टेट मांगता है। कोई आदमी, कोई ऑर्गेनाइजेशन ऐसा नहीं है कि ऑटोनोमस स्टेट हर नहीं चाहिए। आप जो मांग कर रहे हैं, दिल्ली के जंतर मंतर पे प्रदर्शन कर रहे हैं, धरना कर रहे हैं, क्या ये आपकी मांग पार्लियामेंट में उठाई जाएगी? जो आपके असम राज्य से जो पार्लियामेंट मेंबर चुनकर आए हैं, क्या वो मांग उठा रहे हैं? हाँ, वो लोग उठा रहा है। पहले जो कांग्रेस एमपी था बीरेंद्र सिंह थी, वो भी प्राइवेट मेंबर बिल वो भी लोकसभा में उठाया। लोकसभा में डिस्कशन तो नहीं हुआ, लेकिन वो तो प्लेस किया है। और उसका बाद हम लोग का जो आगे वाला हरेंद्र सिंह एमपी, वो भी वो कोशिश कर रहा है, लेकिन वो अफसोस बात है कि यहाँ कोरोना हो गया जो है ना, वो कोरोना होने के बावजूद वो ज़्यादा काम नहीं कर सकता। अभी अमर सिंह के साथ हम लोग का एमपी है, आशा है कि वो भी करेगा, वो भी जरूर करेगा, हम लोग मिलेगा ऑटोनोमस से। Sonsi Karbi Locharli Asong Kongchunbang George Timung Sitami BJP Atum Abatai Batai Karbi Anglong Araraphan Hempre Kipijiaphan Apong Chobailo La Sike Wangjilang Arnita Lapuson Nang Chobay Bom Pulote Karbi Anglong Lapen Dima Sao Alongke BJP ke Dim Klong Kaching Bolo Lake Teglor Alam Lopusi Ning Japon. News Report Karbi Anglong News Channel. I, on behalf of the Karbi Student Association, would like to remind BJP government, the central government and the state government, that your leader, LK Advani, Rajnath Singh, Tapir Gao have assured the people of Karbi Anglong and Dima Hasao that if BJP comes into power, Article 244A of the Indian Constitution will be implemented. But it is very astonishing, it is very shameful for us that Article 244A is still yet to implement. Therefore, my direct question to the state government and the central government that if you keep on betraying us like this, if you keep on cheating us like this, then in the days to come, the BJP will be nowhere in Karbi Anglong and Dima Hasao. This is our direct challenge to BJP government. So, the BJP government under the leadership of Narendra Modi and Amit Shah
they have been sending their agents to Karbi Anglong in different form. They have been sending their agents like something like PGR and VGR situation is also happening in Karbi Anglong. And other issues, Sikh schedule issues, all these things are happening in Karbi Anglong. These are nothing but just because of the agencies of BJP government from this Delhi central government. So we would like to appeal the Karbi Anglong Autonomous Council and Assam government and government of India to kindly look into the matter in regards to PGR and VGR as well also, because PGR and VGR has now become the sole issue for the people of Karbi Anglong and Dima Hasao. Thank you. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iglo do me thak me.